Ko non woniri haray wano hankin, alat, ko ɗun 19 lewru novembre 2023, jama yaltuɓe Mamou ɓen haddi fotti e jaɓi yon ardo fewndo ɗo mojobere mon nden, haldi fotti mon on, ɓe ardini on e muɗum e ley konngol Alhaji Sidi, tawnooɓe ko kamɓe wonnoo ko ardii ɗum ɗon, ɓe hoyniti junngo, ɓe halfintini on, ɓe halfini on onon yo on ardo e ndun muraadu. Haray ko atti kon taw, ko honno ɗum wa'ani on ka fondo mon fewndo ɗon? E fayda alaa huunde ko mi wi'ay ɗum ɗon, hakkee ko e juhi lan. E mi welti Alhaji Sidi ko waɗi kon. E no ŋalɗini fow. Min miɗo welti ko hatti ketti weltani Alla taguɗo lan on, weltani Mamou fow. O waɗi ko confiance e hoolaare, ɓe ƴettiri ɗum ɗo, ɓe inni ɓe halfini lan. Haray miɗo welti ko hatti kette. Haray non ɓe halfiniraano lan ɗum ɗo fii min, Baaba Jogo, miɗo ɓuri goɗɗo goɗɗum Mamou. Mi ɓuraa goɗɗo hay huunde Mamou. Ko jikkugol lan tun ƴetta halfina mi. Haray toujours ko mi torotoo ɓe fow, kamɓe ressortissant Mamou fow. Kala ka waawi wonde e aduna on, ko ɓe immo, taw si mi waɗi ella, mi jeejii ɓe, ɓe haɗa lan, ɓe yilta lan ka ella an. Kala, ila e paykun heɓi, e mawɗo heɓi, e soldiiɗo. Ɓe torii ɓe, ko waɗi mi ɓuraa ɓe hay e huunde. Kono ɓe ƴetti ɗum ɗo, ɗee jikke ɗo, ɓe jonni lan, ɓe torii ɓe, si mi waɗi ella, taw ko adii kon, ko ɓe yiltan e ella on. Donc, ɓe watti e ɗum Mamou fow immo, jonnindira juuɗe, jogondira, ndaara ko honno men waawata waɗirde goɗɗum ndewɗo ka goɗɗum Mamou. Parce que yimɓe ɓen hino sonjii, sukaaɓe ɓen no sonjii, mawɓe ɓen no sonjii, parce que sukaaɓe mo ɓe hano nanngude yahugol. Honɗum woni addude sukaaɓe fow nanngu yahugol? Ko tawde weetee bimbi a janngay lekkol haa gayna, a heɓantaa hoore ma hay 200 000 francs si lewru lanni. Hara toujours ko mawɓe ma ɓen e honno rondi ma. Rondi ma. Donc, jooni non, miɗo nodditi marɓe jawdi, julaaɓe ɓen, kala wiyaaɗo e marɗo jawdi Mamou, yo men jogondir, men ndaara ko honno ɓe waawata waɗde Mamou. Wattude e kaadirɓe ɓen, fonctionnaire ɓen. Kala adda feere mum, sonnaaɓe adda feere mum, kala importa ko mari, kala no woodi ko mari. Mamou si innama ressortissant Mamou, en Allah fow, haa hewti Mamou, haa hewti Fuuta, si resansaama. Si innama mo ɓe yo addu hay si ko 20 000 francs par mois. Si ɗin mbuuɗi mooɓindiraama, ɗi waaway waɗde ko yeɗɗi Mamou. Hara woɓɓe accay dogude. Parce que si tawi a heɓii ɓiɓɓe ɓe fow ɓe dogiima, a nawnay, alaa ko danko ma, maaya ɓaawo, buy woɓɓe ɓe maaya ɓaawo ɓiɓɓe mum ɓen. Ko anngal ko jokkee kon. Haray non ko waawata waɗde ɗum ko d'abord ko hoolondiral ngal. Ok, men hoolondira, men yurmondira, men yiɗindira. Ko bee waɗa ko waawi kon tigi tigi on. Haray minen faalaa yon hollu men ko honno eɓɓirɗon yaadirgol e ɗeya mojobe hedditiiɗe, ɓay no gasa haray wonaa ndee ɗoo tun woodi Mamou ton, kono ko ndee ɗoo no gasa woni mawnde nden, haray hedditiiɗi ɗin ko calɗi, haray ko honno eɓɓirɗon maa ko honno faalirteɗon gila hannde, yo taw no yaadirton onon e ɗin calɗi hedditiiɗi ko wiyetee antenne? Yalla man ni mojobere wonde Mamou. Mamou o alaa e mojobere. Ko foppo miɗo nodditi. Marɓe mojobere, ɓe alaa mojobere, foppo miɗo nodditi yo ar men wona nokku gootu. Men ndaara ko no Mamou immorta. Si hewti fewndo ɗoo, haray ɗe waawi darnde ɗoo makkon, men jonnita on fii rawnagol yewtere nden. Haray ko honɗum marɗon ko hollon mokobaaɓe Mamou ɓen, tooliiɓe ton, e suddiiɓe, e duhiiɓe, tooliiɓe ton ɓe tawata ɓen ɗon tawaaka e yaltuɓe ɓen, ɓay no gasa haray hiɗon hatonjini kadi e yaadugol e ɓen ɗon, ɓay so on ɓantii pehe, e wonaa yahugol joɗɗina, ko yahugol naɓida e tooliiɓe ɓen. Haray ko honɗum marɗon ko maakanon ɓen ɗon, mokobaaɓe ɓen, duhiiɓe ɓen, sonnaaɓe e sukaaɓe? Kala wiyaaɗo ko mo Mamou, jibinande Mamou, woni Soosoojo, woni Forestier, woni Maninkaajo, woni Kisiijo, kala manni mo Mamou haa hewti Pullo. Ko yo foppu immo mo bee adda feere. Gila e remooɓe ɓen, heɓi e aynooɓe ɓen, heɓi e defooɓe ɓen ka cuuɗi. Fof miɗo nodditi. Kala paykun wonɗo faalaa feere mo bee yo ar wallinana mi ka taabal, ko honno Mamou waawata immorde tigi tigi on. Coordination Fulɓe Haali Pulaar to Guinée, ko Alhaji Aseni Bari woni Dalaba woni ko ardii ɗum ɗon fewndo ɗo. Kamɓe kadi haray hiɓe wattani yiila, hiɓe wattani faamu, hiɓe tuggi e giiɗe maɓɓe, e association ressortissant préfecture ji ɗin fow. Haray hiɗon tawa e ɓen ɓe ɓe tawata hiɓe habbori ka coordination ton. Ko honno miijorɗon onon kadi yaadugol e coordination? Bon, ko non woniri, miiji yaadugol e coordination on, sabu nde, sabu Alhaji Alseyni, ko kamɓe woni vision maɓɓe on. Torotoɗen Allah ka ɓe wiiti ɗon, yo Allah hewtinoy ɓe ɗon. Ɓe jogii anniye moƴƴo, parce que yaññugol ɗum ɗoo, mo bee ko immo menen ɗoo Mamou, ko men pere immagol tambooɓe, fii no coordination waawa, miijooji maɓɓe no waawa marsirde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ko ɗoo yewtere men nde woni daraade fewndo ɗoo. Wa aleykum salam wa rahmatullah.